Abashuubuzi abu twagambaho nabo baatugira ngu tihaine makuru goona agu barikumanya agakwatiraine n'okukinga kw'amaduuka gaabo kyaba ekyekango ekyabahikaho. Tuza kwiza titwine baruha yoona kugira ngu babire batuboningire ngu nitwenda kubakinga, twasanga amaduuka gaitu gariho ekufuru kandi ekufuru mpango. Twasoberwa obu turi aha turi stranded, amaduuka aga naitwe turi abantu nk'abandi twine ebizibu nk'abandi abantu oku barikutuura, twine amabanja, emisoro ya kanso neegumizamu neebanza yade baatukinga eriizooba. Erizooba twagwirwa akagwe obu twashanga eduuka z'abashuubuzi bagyenzi baitu zikingire tutakumanya ahabw'enki bazikingirwe, twazishangaho engufuro. Nangwa titwamanya ngu ni kanso, kanso neekira kukoresa bwasiiro kwonka twashanga zikingitse engufuru. Twayebuuza ekiriho kyatushobera. Ku twakigyehoza abashaija twamara kwigura amaduuka aga gaigwire agandi, tureeba enforcement yaija ngu baagituma ngu batukinge twena. So eki twaba nitushaba, twaba nitushaba itwe nk'abataka, abatuuze baaha, abakozi baaha, mutugyezeho kutukorera ekitushemereire kuba ekishemereire kuba nikituyamba kugira ngu nyikyakare twaba nitukora tubaase kumanya ngu eza kaso nituzifuna omu bwire kandi tufune ahu twateeka ebintu byaitu ah'okubitundira. Bwanyima y'okuhurira okwetomboitwa kwabo, twahikirira chairman w'akatare beitu we tiyaataana aha bigambo by'aba bashuubuzi aba nawe yashoboorora oku atatungire okumanyisibwa aha kukinga kw'amaduuka aga nk'oku arikushoboorora. Omu kasheeshe k'eriizooba twaza kwigura twashanga abashuubuzi baitu ab'okukora Buremba Road boona bakingire. Kandi nkaitwe management n'ekintu ky'obusaasi kureba nk'abashuubuzi bataahi baitu bakingire titukumanya owaabakinga. Kwonka nanka information ei turimu nitufuna nibatugambira ngu division town clerk na tiimu yeye nibo baakinga abashuubuzi baitu ba Mbarara Central Market. Muhumuza yagaruka yajumirira ekikorwa ky'okukinga amaduuka g'abantu hatariho kumanyisa ab'akakiiko akarikutwara akatare. Akumanya ngu nagyeza kuteganisa akatare. Akatare turi omu busingye, buri muntu weena nakimanya ngu Mbarara Central Market has been under peaceful. Kwonka omuntu orimu nagyezaho ku disorganizinga akatare for your own benefits, we are not ready for that. Mutubuuzeho nitwija kubatayayira at any time ti. Matovu Daisy yatugira ngu eky'okukinga akatare kibaire nikiijaho omushuubuzi yaaba atashashwire mushoro ninga rent beitu hati tibarikumanya ekibaireho. Aho gakwiyeho kyabaho waaba otasaswire mushoro gwa kanso nibabaasa kukukinga ngu obundi tosaswire kandi nabwo nibakozesa siiro tibakukozesa kufuru kwonka hati twasangaho ekufuru so nambwenu hati titukumanya oba ni kanso ekingire ahabw'okuba itwe kanso nitugimanyira aha siiruzi. Enyimaho, mukuru w'abakozi ab'orurembo rwa Mbarara, Justin Barekye akateerera abantu omuranga boona abarikuhenda ebiragiro ebyateirweho omu kutereeza orurembo. Kooti otandike n'okushashura esente za kanso ezi turikuteekamu kukora monitoring egi ahabw'okuba ku turaabe twakugira ngu otakaakoreraho kandi tohikire kuba no insistinga noija nookora ki? Nookoreraho. Twaza kurugira omu mwanya ogu, abashuubuzi baaba bashutami aha miryango y'amaduuka gaabo gasibire. Amakuru aga gashakwa Ian Akankwasa omuri Mbarara.